Salut à toi, fan de Lego, et bienvenue sur Ma Briqueville, la chaîne qui parle de ville Lego. Déjà, je tiens à m'excuser, ça fait longtemps que j'ai pas posté de vidéo, j'étais bien occupé, c'est l'été, il fait beau, il faut prendre le temps de vivre et profiter de l'extérieur. Puis aussi, t'as peut-être remarqué, j'ai pris un petit peu de temps pour construire des Lego. Entre autres, le lanceur Artemis, puis j'ai commencé à mettre un petit peu d'éclairage aussi, donc un jour éventuellement, on va pas mal éclairer tous les sets qui sont en arrière. Mais pour ce qui nous concerne aujourd'hui, je te fais un petit update de la ville parce que j'ai aussi passé beaucoup de temps à travailler sur la ville et entre autres à travailler sur la rivière. Je sais pas si tu te souviens, avant la rivière c'était des belles plaques bleues Lego avec pas plus de travail que ça. Maintenant c'est complété, je suis vraiment content, on va avoir une plage, une rivière, un nouveau pont aussi. Donc en tout cas, sans plus attendre, on découvre tout ça maintenant. Pour commencer, vous avez été nombreux à me faire remarquer que j'aurais pu me forcer un petit peu plus lors de l'extension du boutique hôtel et faire un aménagement paysager sur le côté. Ben, c'est chose faite. J'ai ajouté un petit parterre de fleurs en avant des fenêtres. C'est joli et ça cache quand même assez bien la jonction entre le boutique hôtel et la plaque Mills qui n'est pas très esthétique comme le bâtiment est en angle. La petite allée entre la rue et l'arrière de la place de l'Assemblée est faite avec des plaques et des tuiles rondes un par un. C'est super simple à faire et je trouve que ça rend toujours très bien pour faire des allées ou des sentiers. Le tout était complété avec des petites fleurs et des sapins. Donc c'est rien de super complexe comme technique, mais des fois il suffit de faire simple pour que ça soit beau. Dis-moi ce que t'en penses en commentaire, est-ce que t'aurais fait des choses différemment ? Ensuite, j'ai essayé d'améliorer un peu ma façon de faire le ballast des voies ferrées. J'ai toujours utilisé des plaques rondes un par un, blanches ou gris clair. Histoire de varier les textures et pas juste les couleurs, j'ai ajouté des tuiles rondes dans les mêmes couleurs. Je suis pas vraiment sûr d'être convaincu par le résultat. J'ai pas l'impression que ça fasse vraiment une différence, donc je suis pas sûr que je vais faire toute la ville comme ça. Là encore, dis-moi ce que t'en penses, puis s'il y a quelqu'un qui a des idées pour faire du beau ballast, je suis preneur. Il y a quelques mois, quand je vous ai présenté les produits de Trix Bricks, j'avais découvert qu'ils offrent un service d'impression personnalisé pour faire des panneaux de rue. J'en avais profité pour faire imprimer 2 tuiles 1 par 4 avec Ma Briqueville écrit dessus. J'ai enfin pris le temps de les installer à l'entrée de la ville. C'est un très petit détail, mais j'ai l'impression que plus de 2 ans après la création de ma ville, je l'ai enfin officiellement baptisé. Et toujours chez Trix Bricks, j'ai enfin pris le temps d'installer les graffitis qu'ils font sur des tuiles 2 par 2. Je trouve ça vraiment sympa, c'est différent de ce qu'on a l'habitude de voir dans les villes Lego. Ils proposent d'autres graphismes aussi, donc je vais peut-être me laisser tenter et en faire venir d'autres. Et enfin, le gros morceau de cette vidéo, j'ai complété la rivière et ses abords. Depuis 2 ans, la rivière était très simplement des baseplates bleues. Il n'y avait aucun aménagement, on voyait les côtés des plaques Mills et le petit pont était vraiment pas fini. Donc fallait faire quelque chose avec ça, et j'avais vaguement en tête de faire une plage et un accès à la rivière du côté de la rue. La première chose à faire a donc été de nettoyer toute cette zone pour pouvoir travailler tranquillement, et j'ai commencé en enlevant les arbres qui ont tendance à tomber si on les regarde un petit peu trop longtemps. Et pour te donner une idée de l'ampleur du chantier, voici les pièces dont je vais avoir besoin pour aménager ces 2 baseplates. J'en ai plus que ce dont je vais avoir besoin, mais ça va quand même me prendre toute cette diversité. Du bleu pour la rivière, du gris clair pour le pont et les trottoirs, et du tan et du dark tan pour la plage. Pour commencer, je voulais faire un genre d'escalier tout le long de la rivière qui permette de se rendre à l'eau. Et pour que le centre de la rivière ne paraisse pas trop vide, j'ai fait une petite passerelle et un kiosque. Le tout n'est connecté qu'au niveau de la jonction entre la passerelle et le trottoir, ce qui me permet d'installer cette passerelle à l'angle que je veux. Ensuite, pour le pont, j'ai fait quelque chose de très simple avec des arches. Le but original était de faire un beau pont à bascule motorisé, mais ça va être un projet pour un petit peu plus tard. Je ne suis pas encore sûr du design pour un pont à bascule, et comme j'ai pas l'électricité dans ce coin de la ville, j'ai pas vraiment le courage de me lancer là-dedans. Donc pour l'instant, on garde ça simple.
Pour la rivière, j'ai toujours aimé utiliser différents tons de bleu en dessous des tuiles 1 par 2 bleu transparent pour recréer des différentes profondeurs d'eau. J'utilise du dark blue, blue, dark et medium azure, aqua et enfin du light royal blue pour les parties les moins profondes. Ça oblige à acheter beaucoup de pièces de couleurs différentes, mais leur rendu est absolument imbattable. Et bien entendu, si tu as déjà mis des tuiles sur une baseplate au complet, tu connais le problème que j'ai rencontré, la baseplate fait solidement la banane. Donc heureusement, je suis sur des plaques Mills tout autour, donc j'ai quasiment pu accrocher les 4 coins aux plaques adjacentes. C'est pas encore parfait, mais c'est quand même beaucoup mieux. Et voilà à quoi ressemble la plage. Des plaques tan représentent le sable sec et le dark tan le sable humide. Ce n'était pas super facile avec les plaques à angle, mais j'ai réussi à faire passer les tuiles transparentes par-dessus les plaques à quelques endroits pour rendre ça un petit peu plus réaliste, comme si c'était l'eau qui venait s'échouer sur la plage. Et pour le côté plus sauvage de la rivière, j'ai fait comme vers la rivière souterraine avec un empilement de plaques à angle en gris foncé et en clair et en dark tan et en tan pour faire un espèce de genre de berge. Et une fois que j'ai ajouté le paysagement, les arbres, les minifigs, ça ressemble à ça. Je pensais avoir bien assez de minifigs pour peupler tout ce côté de la ville, mais ça paraît encore un petit peu vide à mon goût. Donc il va encore falloir acheter des minifigs, je sais, gros problème, mais heureusement c'est une de mes activités préférées. Le food truck a pu se faire une petite place pas loin de la plage, les minifigs profitent du bord de la rivière et de la plage, ou font des tours de canot. Même si les 3 dans le canot, ils ont clairement l'air d'aller faire une connerie. Donc j'ai enfin complété un très gros morceau de la ville qui attendait tranquillement depuis plus de 2 ans. Comme d'habitude, il y a toujours des choses à améliorer que je vois une fois que je pense avoir terminé, mais dans l'ensemble, je suis assez content du résultat. Est-ce que tu vois des choses que je pourrais améliorer ou modifier? N'oublie pas de me laisser un petit commentaire pour me dire tout ce que tu penses de ça. Et voilà, tu connais maintenant toutes les dernières améliorations de la ville. J'espère que ça t'a plu comme vidéo, j'espère que ça te permet d'apprendre des choses aussi pour éventuellement construire ta propre ville toi-même. Oublie pas de t'abonner, me laisser un petit commentaire pour me dire ce que tu penses de tout ça. Mettre un petit pouce bleu si t'as aimé la vidéo, cliquer sur la petite cloche si tu veux rater aucune nouvelle vidéo. Promis, je vais essayer d'être plus régulier prochainement pour sortir plus de vidéos. Sur ce, je te dis à la prochaine pour plus de construction Lego.